Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mukbang bakso Malang guys. Bakso Malangnya mantap sekali, banyak sekali. Ini goceng guys, goceng porsinya gila guys, segini nih ya. Goceng, ada tahunya, ada siomainya, ada ini nih acinya, ada baksonya juga guys. Nih baksonya mantap guys, banyak. Ini goceng guys, 5.000 rupiah. Sebelum kita makan, mari kita berdoa dulu. Doa selesai. Yang mau makan barang bakso Malang, barang saya siapkan guys. Kita coba tahunya dulu guys. Mantap ya. Guys, sambalnya banyak sekali. Kecilnya guys. Pedas guys. Pedas sekali guys. Mantap. Pedas. Rasanya guys. Pedas guys ya.
Ini yang terakhir guys, masuk guys. Aduh, pedas. Mantap sekali guys. Alhamdulillah guys, sudah habis guys. Nah, airnya pedas airnya. Aduh, cukupan sekian dan terima kasih yang sudah like, comment, dan subscribe. Dadah.